Chengsi pini nelitum press meet kepadopon along chengsi nanglitum aphan dak media korte aphan choro parpiklo. Kechengsi pini nelitum press meet kepadopon along aputhak pachini kangtung lapu-an lo. Nelitum non, mate non nangkeleji ingdeng 33 Karbi Zonal Youth Festival along nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen kechengsi Miss Howraghat padoponji. Laso kepadopon along ilitum kadokave angton a-category pen chenglok nangtum aphan pachini ponpo. Pining mate kechengsi lang nelitum la Howraghat ahin pen la raje kechepate mate pindeng sumpot kechepate kebipon. Laso kebipon along ilitum kacherap do, ilitum along pu ni Tokmi Kropi, lapente ilitum la Karbi Lo Charli team hui pensi ilitum laso program ke postpone lo mate dengponlo. Laso along Karbi Cultural Society mate Howraghat KCS zone ahin pen ta nangcherap nangchetongdunlo. Lasi lalo nelitum kepachini ponji ke audition mate a-date abang kepathik pon ke lalo 27 September. Lapente angdung kiti mate grand finale kepadoponji labang ke 30 September, Sangti Mili aklam along. Lasi laso along nelitum join fee abang ke 500 enponlo. Lapente laso along prize money abang ke 10,000, winner 10,000, lapente first runners up 7,000, lapente second runners up 5,000. Laso anong-e kebipon mate nangpajirpon mate nang-sponsor dun ke ilitum kachinghon abarim ex-EM Karbi Anglong Autonomous Council Karlitang Premola Beypi ahin pen amen pensi ilitum aphan laso anong-e mate sponsor dunlo, lake ilitum chinilo kadokave ta, non abarim dobom former Minister Khorsing Engti, alangli ahem asor pen pensi nangpidunlo. Lasi laso along kecheng pen kejut koson pensi mesen pen pachun ponji ma along ke ilitum Howraghat ariso ejang atum aphanta mate Howraghat arat atum aphanta nangcherap nangchetongdun to pusi ning thelo. Lapente isi alam nangtum aphan ko pachini ponthuji lalo. Ilitum Howraghat along kopai keme pen ilitum mate nelitum pilo puji achanak mate menmen si nelitum laso program kedengpon, lasi dak kechokche kelele do-an tame diya ponpo pusi ning theparpi. Ke Sami Lukhimi Kropi, la non nelitum ke-host ponji event la non Miss ZKYF Howraghat audition kepiponji lake tarik 27 arni. Laso audition arni kachingthang nangji a-dress code lake blue jeans, white top lapen heel. Lapen a-height ta matter te lapen a-weight ta nelitum langponpe. Lasi nanglitum kadokave atum aphan an sitame, kachepateji abangpi atum aphan an sitame ladak contact number along nangkahumriji aphansi choningrilo, kardom.